Што 21 траўня будзе 5 гадоў страшнага злачыну лукашэнкаўскай банды, забойства Вітольда Ашурка. І гэта дзень беларускага палітвязня. Таму я вас запрашаю. Зранку дэлегацыя руха салідарнасці «Разам» паедзе па мясцінах, па могілках, дзе пахаваны змагары за Беларусь. Хто хоча далучыцца, падыходзьце вось пасля акцыі. А всех астатніх я запрашаю на дазволены мітынг а 14 гадзіне на ронда Вольнай Беларусі. Мітынг будзе дастаткова сур'ёзны, потому что там будут разам выступаць і Зянон Пазняк, і Павел Севярынец, і Юрый Мелешкевіч, адзін з кіраўнікоў забароненай партыі БНФ, іншыя прадстаўнікі беларускай апазіцыі. Спецыяльна прыедзе Сяргей Чарняк, і ён дастаткова вядомы лідскі дзеяч, ён быў у адной суполцы партыі БНФ разам з Вітольдам Ашуркам, і ён цудоўна ведаў гэтага нашага нацыянальнага героя. Таму, калі ласка, прыходзьце, бо вы бачыце, як знішчаюць Беларусь. Вы бачыце, што за гэтыя 5 гадоў, як няма Вітольда Ашурка, як страшна стала жыць у нашай з вамі краіне. І яшчэ наперадзе найбольшае выпрабаванне для нашага народа. Большасць, што я ведаю пра Юрку Моніча, я ведаю з вуснаў людзей, бо памяць да яго дайшла да нашага часу. Я сам яшчэ падлеткам чуў прымаўку в адрас уладаў: «Моніча на вас няма». Людзі памятаюць. Давайце будзем з людзьмі. Давайце не забудземся пра нашых герояў, бо Юрка Моніч – гэта не ахвяра. Гэта герой, які загінуў дзеля таго, каб вы сёння вы трымалі сцяг, які яшчэ можа быць не толькі ў Варшаве, ён яшчэ вернецца ў якасці дзяржаўнага сцяга Беларусі. І ў гэтым будзе таксама заслуга Юркі Моніча. Таму запрашаю а 14 гадзіне. Ронда Вольная Беларусь. Давайце будзем разам. А тут скажам так, як ужо не раз сказалі: Юрку Монічу тройчы! Слава! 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 Юрку Монічу тройчы! Слава! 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 Юрку Монічу тройчы! Слава! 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 І памятайце то, што знаў Юрка Моніч. Беларускі народ паняволены, але ж ён яшчэ жывы, ён яшчэ скажа сваё слова. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Дзякую.